kaham jotono lamsogo ani kwtal video o. Ang tabuk thangwi tongo bondono, tini budbar hwnkhe bondono thang tongo tabuk khe guys, naitoni norok video no paithak jora. Tabuk lama him tongo ang nono phunuknani lama. Eko lamani obostha. Mo thali rok teisa phalma nang bai ano hi. Mo torkha kusu. Eko. Mere marang ta se. Eko ani baba bo tamo sika. Bo tamo ta surung surung khai ribi khai eko. Twi bo ran suka, watwi ni pas phalang liya hwnkhe ba ban rok no twi ran bai suka. Mo bo tei saka phalmani mo dorkha. Eko baba sang thali philai tongo mago bai kunu. Eko ang tabuk bondo thangna. Guys, ang tabuk bondo thang tongo bag rok twijak. Nok nai tongdi video no paithak jora. Sal thanda hino sati hwn liya, sati khe bego dai tubui kha. Nobar sip sip twi rw nang nang phunukgo no, nobar sip sip bwtwi wng tong hi. Aram. Lama khe kwrwi saichung no thang tongo ang. Eko thaichuk bura sang. Nono jeng phunukgo. Thaichuk bura bai bini mai beraina phaio. Beraina phai nogra thang sudi ko phai tong. Eko guys, tabuk bo khe phang kwrwi lama saichung. Salbo aram pura thanda. Sati hojo hongo nangya pura aram wngjak. Nong nang sal bwrwi wng tong phunukha do. Eko nokha rok obo sa naidi pura. Jotono wngjak. Tamnani nokha buru buru tongbaikha chumui rok jotono. Watwi phainai. Nai tongdi video no paithak jora. O guys, no nugwi manano. Watwi phaino sati hongya wng tongma ta, tabuk khai pura satung ma wngjak pura jak. Pura mo satung hoda se satung haya tong mansi. Watwi phai ba pura sanna ba sip sip nokha nokha samai mani. Ta homo twi sini phaisuk. Nani ta pura nokha no obostha. Ebo ni si kotama phaijak. O naithokmani kalu, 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 kalu. Tha chini nogo thangna da kalu. Naithokmani le. Silo kotorma pura kalu. Kalu. Naithokma si naithok suka. Eko guys, naidi finally tabuk le chini gangla rok cha rok kabai kha pura hi. Naithok, naithok khe nog nugwi mano. Cha rok kai tongbai kha. Da naithok naithok tongbai kha. Yang hamo tabuk cha tangma da pura ha bai se mare khai tongkhu. Eko ma tola nogo jinga rok kai ribi khe tamo khe lobi rok. Eko guys, nog nugwi mano ang jotono unboxing khai bikha mo wngkha Sunsilk shampoo black color ni, mo khai wngkha cycle bo cycle, puri, agarbatti, dhupkathi, mo khai wngkha Maggi magon bagwi mo khai mom to. Amsungno. Nugwi mano tini le pura finally watwi phan phaisina pura chungkhrup tongkha, chungkhrup chugoi. Joto jaga no char digino iko rok bo mo buphang rok bo kaham khe poriskar khe nono phunuk maya naka jadi iko. Iko, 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 nahana ni nokha obostha, guys, nokno ang phunugo. Pura kwchwng, kwchwng bai hinjak se ema kwkhwrang kha, joto kwkhwrang kha chugoi. Pura mang tongkha, o kwchang twi bo. Hinhani pura kwkhwrang kha, joto kwkhwrang kha chugoi. Phan phaisina tini le finally phone se charge khaina je current thang paikha taisingo no. Naitoni norok video no paithak jora. Guys, tini khe busuk khajani watwi phainai, kun chap maya watwi kotor phainai. Pura sa mar mar wngjak. Mikhumu miya kha ekta tongmani takha satta wngkha guys, nokno ang phunukha do back camera bai kaisa. Naitoni norok video no paithak jora skip khaiya karwi. Guys, ekta, eko duita, tinta, charta, pasta, soita, satta. Takha pura puri satta wng tongkha hi. Nosing andra gondra, o mayo. Nugwi mano watwi phaina bagwi nobar sipsuka, iko pura char digino sip tongo, char digino. Tabuk ang ri rok rw bai guys, naitoni no video first khe pini pini khai. Naitoni guys, paithak jora video no naitoni no, o mayo. Sipsuka, sipsuka, nobar sipsuka, nobar sipsuka, aram suka. Hai no pura mar. Pura nokha u yang side no hanai jora, yang side no hanai mar. Guys, no nugwi mano, nahadi, nahadi. Nahadi. O mayo, o mayo, nobar sipka iko. Ma khe sipka tongdi mago nogo. Nahadi, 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 nahadi. O mayo. Hade, iko. Abo kha. Oh, hade. Mar wngkha, mar wngkha, guys, iko mar wngkha. Omai phainai tini phainai pura, ade phai tongo pini pini khai, tini khai. Tini se Bankundri phai chubo he, mar wngkha. Oi. Iko guys, nog nugwi manano watwi phaiye pura sumur wngkha, nahasi nokha rok twi se bothok thamai khe iko. Nahade. Pura behal wng suka. Watwi bwrwi nahai ni suka la hom twi ri. Phai suka watwi iko. Nahade. Nobar jekha rikha, jekha rikha. Nobar phai suka. Current bo pas langkha, phone recharge kwrwi thapkha. Tini kha guys, iko kosa kosa lema nuhuro lema, iko lema twi tor phaikha tabuk hai. Nong nang twi gula kotor hingke phunukgani do hinwi. Pura risuko watwi rok hom kwlwiri. Phaichuka malkha. Iko chini nong kha nadi khum kaima jaga bini khaino iko. Bwswk juda hi. O tati khum bai tini o. Iko guys, nahade watwi rok phai bwrwi thambai khe lama rok obostha. Kisi kisi thambai khe. Watwi rikhala nobar bai watwi bai pura. Guys, ang khe bapang lagi phaijak aram no hinwi dibo kun chana kwrwi hinwi aram no phaijak nong nang phunukgani do. O pura watwi phaisukha, watwi phaisukha, watwi o chwng thaichuk khota saka nong nang thaichuk phunukgani bwswk mankha. Bahai sa chakha maya bwsa bai khotai chwng. Ei lama kenai khotai nong nang phunukgani baba tang khai tong abo do guys nai tong di. Eko baba aro nai tongo do hin jal twi ai. Tabuk rwna eko balting rok twijak ah maya. Eko baba jal khe taka ada mana nai gana. Norok nai tong di do mana man maya phunukgani do ang. Gari phai tongo. Baba jal soi tongo. Twi aswk jora swngliya guys, kisa tei thangkha. Eko mokol lama, eko chwng oro thaichuk khochalai, e buphang ni. Yang hai tongma kwbangma phi, oro kha aro aswk kwrwi kha bo, khochai tong hamya kha bo. Ada mana nai gana. Eko nai tong dum nang tong dum nugana. Bwswk jabra bo khaka ba nosta samali. Maya guys kwrwi. Khakulu chana hena mane mas maya tang bo nas nangya tokha. Ko guys thaichuk sungma kha bisi mus maya kha baksa. Eko. Mama. Ei bisi ro baksa kaisa kaisa kormo kormo tokha. Sungma kha thaichuk bag ada. Eko guys ang musung mane hi. Jengti mono no um chanai nai tong naro. Eko guys ang kha masa man masa ni hino nogo pati akon swnam bai kha pura pas bokhon khai bai kha. Nai bai kho tei masa baba karbo kotorma twi phai hi hi. Eko mo tabuk chanai se sari mai akon mui song sijinai. Eko pati khe se swnam jai kho eko. Karpu hit mo karpu chala dang nai se do bwtwi tang nang phunukgo nang. Nai tong di tabuk no swnam gana khok khok dokha. Eko guys, khakulu kwtal taklai bwsani chanai first time. Tam bai chanai hinkhe eko aa bai chanai. Swnam bai akomai nok bai malainai. Eko guys, ang aa rok swnam bai khe tabuk sutwi bul bai khe bono tabuk sere gana karaio. Hor khai bikha karai boksajak tabuk sere gana. Eko khakulu bo swnam bai kha. Eko aa bo mota moti baja khai bai kha bokhorok simi tongo tabuk khai. Eko tabuk mosla rikhe no song mankha guys, nai tong di. Eko finally aa baji bai kha tabuk khai. Eko mui rok joto mosla rok ri bai kha. Tabuk rison sombai rima kha. Taklani first time khakulu kwtal chanai tong guys. Aa bai thoknai nokno chawi phunukna nai tong di. Guys, sari 7:30 jora, tabuk beraina paijak jora. Guys, nai tong di video no paithak jora. Nai tong di na video no paithak jora. Tini baba thali kai tongo, thali kamo jora tong pai khana guys, nai tong di. Tini guys, watwi phai kisa aram nangkha, debon somoio. Tabuk chwng khana nang makon phunukgani do, bo ani thani sikang sikang. Eko ani thani sikang sikang himjak guys bo. Ani thani sikang sikang bo thana bo tabuk bari o. Bini baba thali kama nai thana bo. Eko chwng tabuk thanglai tongo, satung takhai. Satok patha suka. Ama ko khai kana kulo kulo phai jong. Ta satok tung he tung suka betela khai. Satok tung suka betela khai. Iko bai thai kalai nai ga si ko thai kai tong. Iko tola kha lema. Iko ga thali kari bikha kulpui bai champa sapuloi sinongni bokha uyang lema tei phai tong tabuk. Iko naithok tong kha. Iko watwi kwlaijak hwnkhe ha norom norom hwnkhe abo yang tei phai tong. Iko yang khona tei nok do. Iko borok phai tongo, iko, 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 hachang kai phai tongo borok. Iko, kodal bai tan tan la hachang kuchuk hwnkhe. Lema hachuk sitoko betela khai. Iko kai phikhe hachang. Iko thali kaina si nongni. Iko magu khai nai tabuk tongo, norok nugwi manano. Magu khai tongthok khe ang ba slap tongo. Chwng khe tabuk bini baba nahalai tong tei uro bo thali kai tongo hwnkhe. Slap bai nahalai tongo, thanda aram tongkha hwnkhe yakung belai belai khe hachang baramo. Iko nai tongwi norok video no paithak jora. Iko guys, horni mai chagana mui wngkha. Diboni milok bai a songmani hwnkhe alo moisong khe tengkha iko. Mai chagana ang tabuk khai. Hor bo thukha, jotono hor kaham. Haino hai tubui tongo teisa kwtal video next vlog o. Malai sinai, nai tongdi norok ani video no paithak jora. Tabuk to hor bo thukha, hor tabuk tamo tongo 10ta. Norok ani vlog mungno video no chajak khe like, comment, share, subscribe khaina ta pokdi. Jotono no hor kaham, imang kaham nukdi guys. Tata, bye bye. Malai tongo teisa kwtal video o, bye.